Эпир вӗт тӗрӗссипе каласан ӗҫме те вырӑсран кӑна вӗреннӗ. Пӗр Таяпа хӗрне илнӗ вырӑс пур кунта. Вырӑсҫа вӑрҫса ҫӳрет. Чӑваш националисчӗ хӑй вырӑс ӗнтӗ страшно. Вӑрҫать. Ӗҫме вӗсенчен вӗрентӗмӗр. Кутлашма вӗсенчен вӗрентӗмӗр. Ясаланса пӑсӑлма вӗсенчен вӗрентӗмӗр. Ах тӑр хурш-ҫке вырӑс. Хӑй таса вырӑс. 100%. Арӑмӗ пит ӑннӑ та. Геннадий Николаевич, вот халӑх педагогикине мӗнле вот аталантарса ямалла-ха ҫакӑнта сирӗн Вот халӑх педагогики. Пӗтсе пырать тенисен йӑласем пӗтсе пырать тесе калаҫҫӗ. Вот эпир мӗн шутпа, ман шутпа предмет. Эс, эс ӑнланнӑ пек. Вот эпир ведь педагогика класӗ педагогсем турӑмӑр. Мӗнте Кукеҫре, Вӑрмарта. Вӗсем пурте лайӑх кайрӗҫ. Вот 21 ачаран 19 института, университета кӗрӗҫ. Ӑнӑҫлӑ лайӑх классемччӗ. Кукеҫре эп те пӑртак аппаланкаларӑм, кайкаласа программа манччӗ. Ну, вара пит юратнӑ шкул вӑл ман, Трак шкулӗнче. Нимӗҫ-чӑваш шкулӗ, чӑваш-нимӗҫ шкулӗ текенни. Ҫавӑнта чысларӑмӑр Танина Петровна. Арбат. Пӗр чӑваш сӑмахӗ пулмарӗ ҫӗркаҫа. Пӗтӗмпех вырӑсла. Ну, вырӑсла кӑна мар, вӑл ют. Мӗншӗн те? Нимӗҫле мар, вырӑсла. Ну, вӑл вырӑсшӑн те ют. Хальхи мингревле пакӑҫла эстрада. Самый примитивный. Ун пирки калатрӗ. Утса пыраҫ, темскер. Мӗнле, ай, лапӑртанаҫ. Вара Таня каларӑм та, мӗнле сана пӗтерчӗҫ? Современность терӗ. Мана ӑнланмарӗ. Хӑй этнӗ педагог кафедри пуҫлӑхӗ. А вот университет ҫав енӗпе мӗскерле тӑвать тесе шутлатӑр эсир халь? Мӗнле? Вот ак ҫак мӗн Кураков кӑларчӗ вӗт-ха ман кӗнекене педагогика, этнопедагогика Чувашии. Ун сӑмахне ҫав тери хӑватлӑ ҫырнӑ. Анчах пӗр сӑмахне те пурнӑҫламарӗ вӑл калать. Кашни факультетра чӑваш чӗлхи вӗрентетпӗр. Вот эпир сирӗн патӑра виҫӗ предмет вуларӑмӑр. Ҫапла. Мускаврине калатӑр. Мускаврине. Чӑваш студийӗ. Сирӗн, конечно, карчӑкӑрсем ылтӑн вӗт. Ах, тур лайӑх пулчӗ-ҫке. Ну, чӑвашсемшӗн юрататчӗҫ вӗсем чӑвашсене пире. А мӗн тет? Вӑл пӗри калатчӗ, патӑраххи, мӑнтӑртараххи калатчӗ. Эп чӑваш ҫыннисем пек ҫынсем курман. Ӑна эп ман ӗнтӗ мӗн ялти ӑна пӗлен, калам кайран. Ну, эсир хӑвӑр мӗне пулнӑ? Геннадий Николаевич Айхи, эсир, Ева Николаевна, эсир виҫҫӗн. Вот сирӗнпе мухтанать. Пирӗн урлӑ. Итлеҫҫӗ тет. Чӑвашла пӗлнӗ пӗлмен килчӗҫ тет. Майрасем чӑвашла пӗлме пуҫларӗҫ тет. Хӗсӗрле-хӗсӗрле вӗрентнӗ. Ну вот вӗрентессин вӗренме пулать вӗт. Пирӗн ман пӗрре майра арӑм ҫак пӑртак кӳренет темест, кӑмӑлсӑр пулатчӗ. Хусанкайпа Верук Атнерипе вырӑсла калаҫатчӗҫ Кувшинкӑра. Ман майрапа чӑвашла калаҫатчӗҫ. Вӑл калатчӗ, мӗн хӑтланаҫ-ха кусем? Вӑл вырӑсла пит вырӑслаччӗ. Вара шкулта та Токарев фон Александр Михайловичӑн чӑвашсем алла тӑратӑр тесен Атнер тӑратӑр те Черпаков патне ҫӳренӗ. Мӗн, ӑна тӗрӗс мар ҫеҫ Аверий Токарев тесе, ун ачи мар вӑл, Александр Михайлович Токарев ачи. Иккӗ кӑна унта 80% чӑвашчӗ, ыттисем чӑваш мар. Чӑваш туйӑмӗ сӳнсе пыни пулнӑ-ха ӗнтӗ. Вара Атнер пӗлнӗ-пӗлмен чӑвашла пӗлнӗ-пӗлмен Ленинграда кайран, Ленинградран ҫичӗ чӗлхепе таврӑнчӗ. Вӑл шутра чӑваш чӗлхи те пӗлсе килчӗ. Чӑваш лайӑх, лайӑх пӗлсе килчӗ. Ҫыракан, шухӑшлакан пулчӗ. Тӗлӗнмелле вӗт. Конечно, вӑл страшно талантливый ҫын. Вӑл мӗн, мӗнле каш, ма, маргинал. Генипе талант хушшинче тапӑртатса выртать. Вот эсир ӑна каларӑр, кӑларса ямалла пулнӑ терӗр. Мӗншӗн ҫавӑн пек каларӑр эсир? А кӑларса не ватах ҫавлӑ пулчӗ. Лайӑх енӗпе каларӑр. Эпӗ чӑн чӑваш пулса ҫитрӗм, хунтан хӑваласа кӑларсарсӑн. Вот. Вот пурте кунта кайсан. Ҫавӑнпа калап. Чӑн чӑваш. Эпӗ пӗтмеллеччӗ кунта, чӑнах та пӗтеретчӗҫ, тыллатчӗҫ, кун кӑтартмастчӗҫ. Тӳрех академике суйларӗҫ. Ҫавӑнта пӗр вырӑна, ман вырӑна ултӑ ҫын, икӗ еврейччӗ. Иккӗшӗ университетран чӗм куран. Пӗр лайӑх ача ӑнланмасӑр. Мӗншӗн Волков каять-ха? философии, культура образования. Вӑл историк, теоретик. Вӑл ман хута кӗнӗ пек каларӗ. А мана отделенинче суйланӑ. Вӑл ҫав тери ӑнланмасӑр сиен туса ларать. Вара вырӑс философӗ тӑрать та Волков мӗн туни вӑл тет. Ӗмӗрӗпе ӗҫлесе шухӑшласа пурӑнни тет. Философи, образование, культура. Сӑнларӗҫ, ҫӗнтертӗм. Вот эп каласшӑн, ҫав тери пирӗн вот чӑнне калап, вӑрттӑн архиве кайсан та вырӑссемпе лайӑх пурӑнмалла. Вырӑссен нимле те усаллӑх ҫук. Начаррисем, бандитсем. Вӗсен национальность ҫук вӗсен. Вӗсем вырӑс та мар, фашистсем. Фашизм мӗнле национальность пултӑр? Фашистла. А кунта ҫав тери илемлӗ чӑваш хӗрӗ реклама. Люблю тебя, моя республика. Хурапа ҫырса хунӑ. Не верьте, говно. Ӑҫта, урамра-и? Урамра мар, лифтра. А, лифтра. Ну, унта темле ҫыраҫ пуль-ха. Ну, ҫыраҫ те, ну, ӑна чӑваш ҫырмасть ӗнтӗ. Чӑваш ҫырмасть, Пур тӗрлӗ ҫын. Халӑхра тӗрлӗ ҫын. Геннадий Николаевич, эсир вот Лихачев вулавӗсене ҫӳретӗр Питӗре, ҫапла вӗт-ха? Вот эп сирпе ҫавӑн пек ҫыхӑнтарса каласшӑн. Вот эсир Волков вулавӗсене мӗнле пек куратӑр хӑвӑрӑн, сӑмахран, Волков вулавӗсем тӑвас килет-и? Мӗн эсир кӗртнӗ пулӑттӑр программӑна хӑвӑрӑнне ҫавна? Мӗн? А вот эпӗ кунтан ачам вот пур ҫӗрте те пӗр ҫын тӑвать. Кунта эс мӗн тоже архива каять калама та пулать пуль. Кунта эс пӗччен турӑн. Ӑна тӗлӗнтермелле пултӑн эс, ман хӗр вот. Ача тӑваймарӑмӑр, артист турӑн. Ҫав тери куккёҫсе ларать. Эсир ман учитель, эсир ман учитель, эсир мана вӗрентнӗ. Унтан ачи пулмарӗ. Унтан ачи пулмарӗ. Эсир шӳтлеме, шӳтлеме пӗлетӗр. Выляса калаҫап. Выляса калаҫап. Выляса калаҫап. Ну, мӗн вӑл? Вот ҫав. Сан упӑшку та. Мӗнле тумалла сӑмахӑн? Сан упӑшку та ман вӗт. Сан упӑшку та ман вӗт. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вӑл, ман шутпа, Шкул валли, сӑмахран, вот культура валли, чӗлхе валли, вот эсир мӗнле куратӑр ҫав хӑвӑр этно халӑх педагогикине? Ман шутпа унта мӗн пӗр ҫичӗ тӗрлӗ хӑватлӑ ыйту пулмалла. Ырӑ тӗслӗхсем. Вот эп ӗмӗтленнӗ чӑвашсем. Вот эп каламарӑм сире, эпӗ кӗнекесем ҫырасшӑнччӗ ӗнтӗ, последний в классе. Вилсе пӗтӗҫ. Пурте чӑваш чунлӗччӗ. Унтан 77 юратнӑ хӗрарӑм. Ӑна халь ҫырма пӑрахрӑм, 76 кӑна юлчӗ те Таня кайсан. 76. Унӑн пӗрремӗш вырӑнне тупаймарӑм. Асанне. Анне кӗвӗҫме пуҫларӗ. Неразрешимый. Вара 77 пӑрахас терӗм. А Серый Дункан, Сережа ҫӗленӗ деп тата. Ну, апла пулсан юрату теми кӗретӗн тата ӗнтӗ. Юрату теми кӗмелле. Аха, кӗмелле. Юрату теми ҫав тери вот унта мӗнтен педагог рюминчен илмелле япаласем пур. Унтан символы личности деп Турӑ вырӑнӗнчи хисеплӗ чӑвашсем. Хисеплӗ пире юратса пӑрахнӑ тӗнчери халӑх ҫыннисем мессаж мӗн тӑвать вӑл? Фольклор япалисем эпир ҫухатнӑ, венгр упраса хӑварнӑ. Ҫавӑн пек. Унтан вӗт 19-мӗш ӗмӗрте 100 ытла нимӗҫсем пирӗн ҫинчен ҫырса кӑларнӑ ӗҫ. Вӑл 28-мӗш ҫулта указатель литературы библиографический о чувашах Егоров кӗнекинче пур. Ҫавсем пурте тӗлӗнмелле. Унӑн халь вилчӗ Бенсинг, унпа тӗл пулса калаҫнӑ Владимир Александрович. Чӑвашла калаҫать, чӑваш ҫинчен кӑна шухӑшлать, чӑваш чӗлхине упрӑр. Эпир вӗт ачамсем питӗ хӑрамалла япаласем туйса ирттернӗ. Вот эпӗ ҫӳрерӗм тӗрӗк чӑваш лицейне хупрӗҫ. Ку Шупашкартине. Мордаян тӑрӑшнипе ведь. Мордаян тӑрӑшнипе. Прокурор помощникӗ Мордаян пурччӗ. Эремен ҫав вӗт питӗ тӑрӑшрӗ хупман. Вӑл кӑна марнӑ. Он провокатор мӗнте те пулнӑ. Пӗр вырӑс шовинисчӗ ФСБран. астарса тӑнӑ. Шпионов из Чувашии готовит тенӗ. Ҫӗмӗрсе тытнӑ вара. Вот Тимофеев та пӗринче халь питӗ патриотчӗ. Тарса пӗтеҫҫӗ. Ҫын пуйсан урӑх класа куҫать. Класс. Эпӗ те класс тесе мӗнле вот ман юратнӑ хӗр ӗнтӗ урӑх класс. Эпӗ хресчен, вӑл сасартӑк вӗҫертсе ячӗ. Из богатейшего купеческого рода. А купцаран тӗлӗнетӗр эсир, каласа хӑварам Ехрем хуҫа ҫинчен. Ҫуртсем туса хунӑ. Ҫуртсем пирӗншӗн тума тытӑннӑ йӑхӗ пӗтнипе тытса илнӗ. Пире лекнӗ кӑна вӑл. Вӑл пире пӑхман. Вӑл вырса тухма васканӑ. Ачисем вырса кӑларасшӑн пулнӑ. Вӑл унпа вилсе каймалла мухтанаҫ. Ҫук, вӑл мухтанмалли ҫын мар вӑл. Унтан Никольский ыйтса пӑхать, Хыпар хаҫат кӑларма укҫа пӗр вырӑсла памасть. Вырӑсла вулаччӑр тет, вырӑсла вӗренччӗр тет. Вӑл пачах урӑхла ҫын. Халь купца ачисем ҫӗнтернипе кӑна, кулак ачисем ҫӗнтернипе кӑна вӑл лайӑхланса кайрӗ. Вӑл лайӑхланмалла ҫын мар. Вӑл тӗслӗх ӗнтӗ, вот пуйма пултарни лайӑх. Эпир ведь вот пуйма пултараймарӑмӑр. Эпир ухмахраххисем ӗнтӗ. Мӗн тӑвас тен? Геннадий Николаевич, эсир Чӑваш Республики тавра ҫаврӑннӑ терӗр тахҫан пире. Ҫапла ведь? Утса ҫаврӑннӑ. Ну, эсир ҫавӑн пекех халь тӗнче тавра ҫаврӑннӑ ӗнтӗ ҫав этнопедагогикӑпа. Мӗншӗн тесен унта пӗтӗм халӑх Вот вӑйлах мар вӑл. Вот педагог любви Америкӑра икӗ университетра пӗлеҫҫӗ. Мэриленд самый сильный запрос теҫҫӗ. И унтан Фербенкс Аляскӑри университетра ытти ҫӗрте пӗлмеҫҫӗ. А мӗнсем, ну, ӑна чееленчӗҫ вӗт, виҫӗ кӑларчӗҫ те. Ак, пурне те илсе кайнӑ-мӗн-и Якутра? Глобуса ҫутса выртаҫ. Леш предприниматель хӑйӗн типографинче укҫа тунӑ. Педагог ячӗшӗн каятчӗ вӑл. Ну, мӗн пирки калап-ха, вӑл вулавсем пирки калас пулсан, халь хатӗрленеҫ виҫҫӗмӗш вулава мӗнсем, якутсем. Эп сан пекех ырӑ чунлӑ ҫын, Еремей. Ун ҫине пӗр ырӑ япала туман. Вот Еремей мӗн тӑвать, каласа пар-ха пире. Халь Еремей мӗн Волков вулавсем хатӗрленет. Якутра. Якутра. Ну, мӗнлине программине ярса памарӗҫ-ха мана информаци. Халь ярса паратпӑр. Ну, аван япала питӗ лайӑх. Вӑл вӑйлӑ тӑвасшӑн. Вӑл эрне тӑвасшӑн. Этнопедагогика ярмарки тӑвасшӑн. Фестиваль евӗрех ӗнтӗ вӑйлӑ. Унта халӑха пуҫтарса калаҫсан. Ун вӗт леш пӗрремӗш президенчӗ мӗн хытланчӗ халь патшалӑх мӗнӗнче, журналӗнче ҫырчӗ. Замечательный педагог современности. Тесе тем те, ӑна чӑваша никам та пек пысӑк ҫын каламан. А вӑл тата ҫав педагог хӑй укҫипе кӑларчӗ вӗт. Хӑй укҫи тесен те хӑй укҫине каламастӑп ӗнтӗ. Манран илмесӗр ӗнтӗ. Вара вӑл хаклӑ педагог вӑл. Ҫав тери лайӑх хут. Вӑл каланӑ, Волков кӗнеки кашни шкулта кӑна мар, кашни килте пулмалла, тенӗ. А пирӗн мӗнле тумалла ҫав Волков сӑмахран вулавӗсене эпир мӗн тума пултаратпӑр тесе Эпир ним те тӑваймастпӑр. Ним те тӑваймастпӑр. Ним те тӑваймастпӑр. Сан пек Ҫук, ҫав вара университет, вот пирӗн университет. Аква хӗр 12-мӗш шкулта ирттерет. Хӑй Волков уявне. Волков уявне, Волков вулавне. Эсӗ, он Хусанкай. Хусанкай академи темскер Хусанкай юбилейӗнче ҫав этнопедагогический институт кӑларнӑ 10 докладчик те 11 экземпляр. Кӗнеке ниҫта та ҫитмест вӗт ача. Пылятпӑр кӑна. Ҫавӑнпа ну, ячӗшӗн тӑватпӑр. Ячӗшӗн. Мухтанма.